This is it mga pre. Magluto tag saging nga karnaba. Katohon ni nato kay rong lami kayo ah. Ang angra pa ni siya og dong agon kay na gamay raman. If you had one shot, one opportunity to seize everything you ever wanted, one moment, would you capture it or just let it slip? Yo. Mga pre, oh. Bali na siya na, pula-pula na sagol itom ba. Dali ra muna siya kuan kay pila ra pagkaluto ng saging nga gagmay. I need you right now. Yeah, I need you right now. So don't let me down. I think I'm losing my mind now. It's in my head, darling. I hope that you'll be here when I need you the most. So don't let me down. I let it fall. My heart, and does it feel you rose to claim it? It was. So mga pre, di na nato dugayon pa. Oh, ato na ning tilawan, di ba kuno? Si Moton sabi. Sa baho pelandaan mga pre. Murag pagod naman. Ano man ang tilawan na to ne. Tilawan na to. Dito. Oh no. Dito. Yan mga saging sa bukid mga pre. Parang lasang tuba eh. Lamin na bahala pa. Hindi tayo. Perfect body with a perfect smile, perfect body with a perfect smile.